Malɛ, malɛ, ji̱ ŋäthä Kuɔth, tëë nɛy ti gua̱thnikun diaal ti yɛn thi̱n. Ɛ liak te Kuoth ɛn ci kɔn nööŋ rɛy ca̱ŋ ɛmɛ. Kä cɛ kɔn nööŋ rɛy run mi nɛmɛ. Te luaac mi di̱i̱t dee kɔn la̱r kuäärä Kuothä. Kä ta̱a̱ ɛn cɛ bo̱th kɔn rɛy run kä min ci wä. Kä cɛ kɔn jakä cup kɛ mal rɛy run kä nɛmɛ. Cɛ ben nhiamdun kɛ kui̱ ŋi̱i̱c kä Sabbath School kɔn a liŋ. Ɛn dämandun Gatluak Kɔŋ. Kɛn kɔn wä rɛydɛ banɛ pal. Kuäär nhial kɛnɛ piny, lɔcdä tɛth gua̱n cäŋ wanɛ diaal. Kɛ cikɛ yop kä cikɛ buɔth Gua̱di̱n rɛy ni̱n diaal ni cakɛ naŋ. Cakɛ ji̱ la̱t te luaac Gua̱di̱n kɛ cikɛ nööŋ rɛy run kɛ mɛ ji̱ di̱t ɛmɛ. Ci gɔɔyda ni nhökdu kɛ kɔ. Buɔth kɔ Gua̱di̱n kɛ wäda rɛy riɛniku kɛ bi kam yiëëdu. Kɛ latdiɛn ɛmɛni cuɔpdiɛn lo̱cni kɔ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin. Te luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Dee kɔn Kuoth dee kɔn la̱t te luaac. Kɛ tin gɔɔy diaal ɛn lätdɛ kɔn. Banɛ ŋi̱i̱c kä cäŋ ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö wä kɔn rɛy pɛn da̱ŋ diɔ̱k ti beti kɛ new quarter. Kɛn rɛy pɛn da̱ŋ diɔ̱k ti banɛ ruaacni ti gɔw liŋ kɛ kui̱ kɛnä. Min ci Kuäär Yecu Kritho ɛ kɛn kɔn kɛ jɛ, min ca kɔn kɛn kɛ jɛ ɛ Kuäär Yecu Kritho. Ce̱tkɛ mɛ ci Puɔl lat kä Pilipai kɛnɛ Kolothi. Ci Puɔl ruaacni ti gɔw lat. Kiɛ cɛ ti gɔw cɛ kɛ gɔ̱r rɛy buɔ̱ŋni da̱ŋ rɛw tɔ kɛ kui̱ kɛnädan ɛn ca kɔn kɛn ŋɛ. Kɛ ɣöö ci Kuäär Yecu cɛ Puɔl jakä rɛy juri. Kɛ ɣöö dee jur dee kɛ ro̱o̱diɛn ri̱t kɛ ciaŋ muɔ̱thɛ tekɛ thi̱n. Kä dee kɛ ro̱o̱diɛn riet rɛy buɔyä min ci Kuäär Yecu rialikä kui̱dan. Puɔl cɛ warɛgakni ti dee gɔ̱r kɛ kui̱ kɛn ŋädan ɛn ci Yecu rialikä kui̱dan. Kɛn banɛ liŋ rɔ rɛy pɛn da̱ŋ diɔ̱k ti lat ɛn ci Yecu lat kɛ kui̱dan. Lat mi ni̱n di. Banɛ rɔ pal piny kä banɛ yiëë Kuɔth banɛ jɛ cɔl kɛ bɛ kɔn luäk rɛy pɛn da̱ŋ diɔ̱k ti kɛ ɣöö bi ruaacni kɛn kä ti̱ti̱ bikɛ cop lɔcdan. Banɛ ruac kä Tuesday ce̱tkɛ mɛ jɛ la̱r kɔn. Cɛ tha̱a̱ŋ Puɔl kä Pilipi. Kä Pilipi, ɛŋu ci Puɔl ɛ wä la̱th thi̱n rɛy wec kä Pilipi? Puɔl rɛy jalɛ mɛn rɛwdɛ kɛ gua̱a̱th mi tɔt kɛ kɔr kɛnä kɛ kɔr kä mi ci Timothi cɛ rɔɔdɛ matkɛ. Cuakɛ pen wä ɛ yiëë Kuɔth in rɛl rɔ kɛ wädiɛn kä Ecia. Puɔl cɛ go̱r ni ɣöö dee kɛ wä kä Ecia, duundɛ ɣöö kɛn yiëë Kuɔth kɛnɛ nhɔk ni ɣöö bikɛ wä kä Ecia. Kɛ kɔr kä mëë ci Timothi cɛ rɔɔdɛ mat kä ti̱i̱m kɛ ɣöö bikɛ ruac Kuɔth bi kɛn wä nyuak kɛɛl. Ci lɔcdiɛn ɛ go̱r dee kɛ wä, dee kɛ ruac Kuɔth wä tuɔɔk kä Ecia. Duundɛ ɣöö kɛn yiëë Kuɔth ɛ nhɔk kɛ ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Kä mi mori tɛkdan tëëkɛ lät ja̱a̱ŋni cio̱kä 16. Ɛŋu cɛ lat ɔ? Ɛ jɛn inɛ kä cukɛ wä kä Pɛrigia kɛnɛ Galicia kɛ ɣöö ca kɛ guɔ̱k ɛ yiëë in rɛl in gɔaa in rɛl rɔ in ɣöö cikɛ ruac Kuɔth bi lat kɛ Ecia. Ɛ jɛn La̱t tëë wä Puɔl kɛ jɛ kɛnɛ nɛy ti ca ma̱tɛ rɛy ja̱l kä ti̱i̱ mëë wäkɛ kɛ. Ci kɛn ɛ go̱r ɣöö tekɛ wä kä Asia, duundɛ ɣöö ken Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔ kɛnɛ kɛ nhök ɣöö dee kɛn ruac Kuɔth dee kɛn ɛ wä la̱t kä Asia. Kɛ ɣöö ci Puɔl cɛ nɛy ti bi kɛn ruac Kuɔth bi kɛn wä la̱t kɛɛl cɛ kɛ jek. Duundɛ ɣöö ci Yiëë Kuɔth jiök i̱ cia bä wä kä Asia. Dee kɔn kulɛ guic i̱di in gua̱a̱th ɛmɔ? Kɔn guic i̱ ci ɛŋu lo̱k Yiëë Kuɔth ɣöö dee ruac Kuɔth wä la̱t kä Asia? Ɣöö tha̱a̱ŋ guäth raan mi go̱o̱rɛ ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱r la̱t kiɛ go̱o̱r lɔcdɛ ɣöö di duɔ̱ɔ̱r wä la̱t in gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ca̱ru. Kɛ ɣöö di lɔcdu kɛ ɣöö di duɔ̱ɔ̱r wä la̱t thi̱n. Kɛ ɣöö ciaŋ ran kɛnɛ ciaŋ Kuɔth thiee kɛl. Kɛn Kuoth a rialikä. Dɔ̱ŋ kɛn Kuoth a rialikä ɛn ɣöö gua̱a̱th ɛmɔ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ ba ruacdɛ ba wä la̱t thi̱n. Ɛ jɛn ci kɔn ɛ nɛn ɔn täämɛ ɣöö ci Puɔl ci kɛn ɛ go̱o̱ri dee kɛ wä kä Asia kɛ ɣöö dee kɛ ruac Kuɔth wä la̱t. Duundɛ ɣöö kɛn Yiëë Kuɔth kɛn ɛ nhɔk. Ci Yiëë Kuɔth kɛ jiök i̱ cia bi wä kä Asia. Kɛ ɣöö jɛn ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ guic lɔcdɛ jɛ dee ruac ɛmɔ dee wä la̱t thi̱n. Duundɛ ɣöö kɛ go̱o̱r lɔaacdɛ kɛ jɛ kɛn Yiëë Kuɔth ɛ nhökɛ. Kɛ ɣöö di lɔcdɛ kɛ jɛ ɛn ɣöö dee ruac Kuɔth dee wä la̱t kä Asia. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ ɣöö ca̱r in cɛ car kiɛ duɔ̱ɔ̱p in cɛ car ɣöö dee la̱t ɛmɔ wä la̱t kɛ jɛ. Ciɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth ɛ rialikä. Kɛ ɣöö ta̱a̱ in tekɛ Kuoth ciɛ jɛn ta̱a̱ tekɛ raan. Ciaŋ ran kɛnɛ ta̱a̱ Kuɔth kiɛ kɛnɛ ciaŋ Kuɔth cikɛ kɛl. Kɛ cieŋ ti gööl. Duundɛ mi kɛn Yiëë Kuɔth kiɛ kɛn Kuoth order ɣöö bi la̱t ɛmɛ bi wä la̱t. Cɛ dee wä ce̱tkɛ mëë ci Puɔl ɛ go̱o̱r kɛ lɔcdɛ kiɛ kɛ ca̱rɛ i̱ bɛ ruac Kuɔth bɛ wä la̱t kä Asia. Cu Yiëë Kuɔth cɛ Puɔl cɛ cu pen ɣöö bɛ wä kä Asia. Kɛ kɔrɛ mi wä kɔn kɛ wä nhiam kä La̱t Ja̱a̱ŋni cio̱kä 16 bɛth 9. Ɛŋu ci Puɔl ɛ nɛn ɔ? Ɛ jɛn ɛnɛ kɛ wäär cu Puɔl nyuuth nɛn. Cuɛ raan Macedonia mi ti cuŋä nɛn pal jɛ kä jiökɛ jɛ i̱ ber kui̱c kä kɔ kä Macedonia bi kɔ bɛ luäk. Rɛy wa̱r mɔ cu nyuuth ben kä Puɔl kɛ ɣöö ba nyuɔ̱th gua̱a̱th ɛ bɛ ruac Kuɔth bɛ wä la̱t thi̱n. Cu Puɔl cu jɛ wä kä Pilipi kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ mëë ci Yiëë Kuɔth. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi ci Yiëë Kuɔth mi cɛ ruac kɛ kɔn. Ɛ lɛt ɛ kɔn ɣöö bi kɔn ruac Kuɔth wä la̱t. Dee kɔn wä la̱t in gua̱a̱th ɛmɛ. Dee dee ci dɔ̱ŋ kɛn Yiëë Kuɔth ɛ nhɔk. Ci dɔ̱ŋ dee ruacdɛ wä la̱t kiɛ kɛn Kuoth ɛ nhɔk. Kɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni dee kɔn wee Kuoth thilɛ gua̱a̱th mi dee a pɛl mi ca ruacdɛ dee la̱t thi̱n. Kɛ Kuoth kɛ nhɔkɛ nɛy diaal. Ɛ nɔmɔ Kuoth tëëkɛ guir. Kɛ Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ thilɛ gua̱a̱th mi ci Kuoth ɛ lar i̱ ca ruacdɛ dee la thi̱n, ci röm ɛ cɛ lar i̱. Kɛ ɣöö dee ruacdɛ dee wä lat ɛn gua̱a̱th. Duundɛ ɣöö Kuoth tëëkɛ capdɛ mi cɛ rialikä. Cɛ rialikä ni wän ɛn ɣöö kɛ ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ thilɛ gua̱a̱th mi ba ruacdɛ ba wä lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn, thilɛ gua̱a̱th mi ca raan dee jak thi̱n mi ci Kuoth ɛ dee nhɔk ɛn ɣöö dee ruacdɛ dee wä la̱th thi̱n. Duundɛ ɣöö ti Kuoth kɛ capdɛ mi cɛ rialikä kɛ ɣöö ba latdɛ ba wä lat gua̱a̱th ɛn go̱o̱rɛ ba wä lat thi̱n. Pilipi ɛ wec mi di̱i̱t rɛy Macedonia. Ɛ wec kɛl kä wi̱i̱ tëë luɔ̱thkɛ rɛy kuäär kä ji̱ Rom. Ɛ ɣöö wec mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ŋäc Yiëë Kuɔth ɛn rɛl rɔ ɛ ɣöö Pilipi jɛn wec ɛn ba tuk kɛ ɣöö ba ruac Kuɔth kiɛ ba ruac ni Yieekä ba kɛ wä tuɔɔk thi̱n kiɛ ba kɛ wä lat thi̱n. Ba thuk Kuɔth ti gɔw ba kɛ wä lat thi̱n kä jɛn Yurop ɛn gua̱a̱mɔ. Ɛ cäŋ bɛ tekɛ ciaŋ cuc kä bä mi te thi̱n. Bɛ jɔɔc ɛn ɣöö ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ ba ruacdɛ kiɛ ba thuk Kuɔth ti gɔw ba kɛ wä lat thi̱n kɛ Yurop ɛ gua̱a̱mɔ. Ɛ cäŋ ni min di̱i̱t jiääkdɛ ɛlɔ̱ŋ ti ciaŋ yakä mi di̱i̱t tëë thi̱n. Ɣöö tha̱a̱ŋ wäthni mi ci ciaŋ jiääk ɛlɔ̱ŋ kiɛ ci ciaŋ yakä cɛ te wanɔ. Ku thuk Kuɔth ti gɔw ku kɛn ɛ wä mi cupä kä naath. Kɛ ɣöö ku Yiëë Kuɔth kua lɛ̈tdɛ mi ci ciaŋ jiääk mi ci di̱t ɛn guɔ̱mɔ. Ku ruac Kuɔth bä kua wä mi di̱i̱tdɛ. Ku Kuoth ku luaŋdɛ kua la kä mɛ nɛɛkɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Cäŋ ni mëë ci ciaŋ jiääk kiɛ ciaŋ cuckä cɛ tuɔɔk kiɛ tëë thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ti ciaaŋdɛ ɛn Kuoth ɛn cɛ ka̱m nɛɛkɛ lɛ̈tdɛ ɛn gua̱a̱mɔ. Kä Lät Ja̱a̱ŋ ni cio̱k 9 bɛth 16. Tëëkɛ mi cɛ lat kɛ kui̱ cuc kä Puɔl. Ɛ jɛn ɛnɛ kɛn puɔ̱nydä mɛ jɛ nyuɔth ɣöö bi dhil cuuc kɛ kui̱ ciötdä. Nɛmɛ ɛ jɛ ruac i̱ cual kɛ Puɔl kɛ jɛ. Mi cual kɛ Puɔl kɛ jɛ. Mi cɔl Kuoth Puɔl kɛ jɛ. Kɛ bɛ la̱t ni la̱t Kuɔth. Jɛn gua̱th ëë cual kɛ Puɔl kɛ jɛ ɛn ɛmɛ. Kuoth ɛ cu kuany, Kuoth ɛ cu mɛk, kɛ bɛ la̱t ɛ bɛ wä la̱t. Duŋni Kuoth ŋäcɛ jɛ bi Puɔl bɛ wä cuuc. Cieŋ mëë cɛ kuany bɛ wä cuuc kɛ ciöt ŋa? Kɛ ciöt Kuɔth. Rɛy jäl ëë jäl ɛ thi̱n. Jɛn ti kɔn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö Puɔl ɛ ram mi ca yiɛn. Dua̱ckɛ jɛ kä ca la̱th kä thiec ji̱n kɛ kui̱ kɛ ɣöö cɛ ruac Kuɔth cɛ bi la̱t. Nɛmɛ jɛn gua̱a̱th ëë ri̱t Puɔl rɔɔdɛ thi̱n. Kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ jiök kɛn ɣöö Kuoth ɛ lar ɛ bɛ dhil cuuc. Kɛ ɣöö bɛ ruacdɛ bɛ wä la̱t. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ëë wee Puɔl cuuc kɛ jɛ. Ɛ jɛn ëë wee cuuc kɛ jɛ rɛy wi̱i̱ni tëë jɛ wä thi̱n. Nɔmɔ bä pɛn. Pɛrɛ bä mɛni kɔn walɛ. Banɛ cuuc bä kɛ kui̱ thuk ni Kuɔth ti gɔw. Banɛ cuuc ce̱tkɛ Puɔl, banɛ cuuc bä ce̱tkɛ jaak tin kɔ̱kiɛn. Kɛ latdan kɛ ruac Kuɔth. Banɛ cuuc kɛ wädan rɛy wi̱i̱ni tin kɔ̱kiɛn. Banɛ cuuc rɛy tëëkdan ɛmɛ kɛ latdan kɛ thuk Kuɔth ɛ gɔw. Ce̱tkɛ mëë ci Puɔl cuuc kɛ latdɛ kɛ thuk Kuɔth ɛ gɔw. Nɛmɛ jɛn ti̱mɛ kɔn ɣöö nɛmɛ thomdan kɛ thuk Kuɔth ɛ gɔw. Ci kɔn kɛ bi thop baaŋ. Ɛ ci kɔn bi cuuc. Banɛ dhil cuuc kɛ naŋ thuk Kuɔth ɛ gɔw. Ɛ banɛ com ni lia̱a̱ bä kɛ kui̱ kɛ ɣöö lat kɔn thuk Kuɔth ɛ gɔw. Ce̱tkɛ mëë ci Puɔl cɛ cuuc kɛ lat thuk Kuɔth ɛ gɔw. Ɛn canɛ Yiëë Kuɔth, canɛ cɛ cɔl kɛ bi kɔn bo̱th, kɛ bi kɔn bum, kɛ lat thuk Kuɔth ɛ gɔw. Ce̱tkɛ mëë cɛ Puɔl cɛ bo̱th. Nɛmɛ jɛn dee kɔn iliŋɔ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ni Kuoth a puɔth kɔn. Amin. Palnɛ. Lɔcdä tɛth gua̱n cäŋ ɣɔ̱ɔ̱ni diaal kɛ kui̱ rieni ku ti ci kam kɔ. Puɔth kɔ kä lɛy kɔ rɛy läni kɔ diaal. Ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin.